Hola amigo, vamos a jugar con el avión. Con mi manito ya está bailando. Ok, empezamos a la 1, a las 2 y 3. A ver, a la 1, a la 1, a la 2 y a la 3. ¡Bravo! Ahora sigue Mati. ¡Bravo, bravo! Ahora de regreso. Ahí va Camilita. ¿Ya? ¡Hala! Sí sabe jugar. Ahora va Mati.